no ko jaga rega khelai kana bo panchayat dingi khelai mani mo Ramsongkol mojani ramsongkol mojani bo wat 2 nong wat ni 2 wat na nge ta tini rega khayei je sarkarni facility man tong bahai ma tong ke saikna oh sarkarni facility mama जों belai no hamia kalai o tangi hini जों 200 taka bai kuno जों mo hajiri musuk kairi जों pusogia sabung 8 ni hoite 11 ta porjonto जों kam khai sabung khaiye जों सारिको 4 ta porjonto ma khayo obon bagi जों pusogia osuk bai जों rega khaiye जों mai ma tanan bunu pogia bo hajiri busuk khoi bata bu 200 taka 200 taka bai 200 ko जों pusogia bunyu ko tha hangkai जों 300 hoite 400 taka जों mano rega obo bai जों kuno kam nongni samung bo maya ta sara kai nongni samung maya bale bolte जों obo chimi je khai thang obo bo khaya hangkai जों dini hajiri ti khaya kai obo ta tha ko kungka singna musungo sana bo musungo o ungko bai जों o je kam khai himani te wacha chini o ungko rok se ai card aadhar card rok se thribo om tei hni che जों ma khayo kintu ba जों mobile khai जों borok banchiya jonogon salsa pono जों obo khai musa bai musaya ta जों orang rok bai nge tabu ha pang thani bo kisa bar rikai sawana abo hai rok kuno kesana re musung abon bagani kusar tong tai ko teksa bari rikai chini bo sanai जों musuk bai जों banchinan kun ungko moto ya busuk bar rikai sajak 300 hoite 400 mangkai chini ungko जों griba जों tebo bari mangkai जों obo ke chini ai ungna ana samung ko bahai ke ba sapung ngo na sabung ka sapung ngo ata ni hoite ko 11 ta porjonto kam ma khailang ko taisa duita ni hoite 4 ta porjonto ma khailang kai जों no ko te tam samung khani ba hanga kun khanya moto ya kan thongna sur kan kan themi ya esa ha ata theke 11 ta porjonto जों ka ma khayo rega kam noi khaina phaimani bising tise जों te obo bai जों hajiri bo pusok gya chini sabung si kam hungkai जों nongni tam khai kam khainai obo rang khai black kom sini जों tam sai banjinai जों hajiri khai kang kai je dini je जों tawi ok niawo tam khai जों obo bai pusok nai obo ni bagino ang ungko onurut khayo tesa rega rang bari ni thung sing no tabu rega kha busuk rang man 200 taka ba जों kunu puchu gya mo bo panchayat ne andaro mo ba ramsongko moja 2 nong wat ni ni mungkai sonda debrma acha nge tabu sarkarni diki wo kai busuk dabi khaina musung mane rang thek bar re dia 300 400 taka mangkai ba sini busuk ko gri borok ba जों tebo mangkai tebo se sini ain income na जों emnen bo bazar sodar nai ne ke hangkai bazar ni busuk khati rok tabuk je ke nang phaimani busuk dam mangso 1 kg paina tha hangkai ko 400 Thara 400 ki 460 taka rong nango hangkai जों obono 100 phake जों chomo omono sa saya जों mairung maisa paina phang je thok 1 liter paina thaka je 130 taka rok thango जों sak sobji paina thaka je जों busuk dam जों 10 taka ni 20 taka ni komoi ta जों kuno mugi जों phaisa ponji mas maya se amle samung le bahai mane sapung ma khaya bo buti khai sapung ma khai ma botle ko duita ne go duita araita duita kam ba ka hangkai chai chao se suti di khai जों tang no nong ni samung te tam pung ke koi taw rom pung bai ko noi tawo kam ma bu tawo atani atawo suru hangkai noi tawo ka kam khama khayo rega nani sana musungo जों tabu rega khai bo usogya engko rega ni engko kalai जों 8 tan sim busakai 8 ta 9 ta 8 ta pusung khai 9 ta busakai 11 ta se जों him thangte no 12 ta baji thango para hakta longkai जों tak nong ni kam tam khainya ba mo जों 200 taka rok bai kuno pusogya जों tak sanna mo जों amtei hajira te sabari khai ba जों sapung khai nong ni kuno kam khai ma muya maitung khoi song phaina kai जों busa buti no kuno pus palong khai meya agi khai dipsa khai ga ngai saring dibo thano khaiing koi mano ngai जों tak buni huko thangka hangkai 400 taka hajira जों amna busan no chari mano जों busawi जों pusok dong mano je din je जों choli tong mano ngai mo khai sapung bo tharai जों sari go bo 2 tan thing busa khai 4 ta se suti ngai जों tam khaina tong obo no जों abai no tebo dabi khaina mo जों ko rang ro tesa bari di thon hnoi busuk bar ke sajak nangle जों 400 taka rok thakai no sajago tak to hati somoso dam mairung maisa sak sobji joto no dam जों ba tam cha khabusan ma tam chari kha जों abon bagai no ma khaija korei ba nin mung thari ki ja ani mung khai sojimala debroma hambaya